Mae'r trydydd darlleniad yn dod o'r Testament Newydd o Efengil Ioan, pennod 3. Yn gyfarwydd â hwn. Dyn crefyddol yn dod i weld Iesu Grist yn nos Ioan, pennod 3, ac yn dechrau darllen yn adnod 1. Yr oedd dyn o blith y Pharisiaid o'r enw Nicodemus, aelod o gyngor yr Iddewon. Daeth hwn at Iesu liw nos a dweud wrtho, Rabai, fe wyddom i ti ddod atom yn athro oddi wrth Dduw. Ni all neb wneud yr arwyddion hyn yr wyt ti'n ei gwneud, oni bai fod Dduw gydag ef. Atebodd Iesu ef, yn wir, dwi'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei eni, ac yntau'n hen? A yw'n bosib tybed i rywun fynd i mewn i groth ei fam eilwaith, a chael ei eni? Atebodd Iesu, yn wir, dwi'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd yw. A'r hyn sydd wedi ei eni o'r ysbryd yw. Paid y rhyfeddu i mi ddweud wrthyt, y mae'n rhaid eich geni chwi o'r newydd. Y mae'r gwynt yn chwythu lle yn mynd, ac rwyt ti'n clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ba le mae'n dod. Nac i ble mae'n mynd. Felly y mae gyda pob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Dywedodd Nicodemus wrtho, sut y gall hyn fod? Atebodd Iesu ef, a chithau yn athro Israel, a wyt heb ddeall y pethau hyn? Yn wir, dwi'n dweud wrthyt, mae am yr hyn a wyddom yr ydym yn siarad, ac am yr hyn a welsom yr ydym yn tystiolaethu. Ac eto, nid ydych yn derbyn ein tystiolaeth. Os nad ydych yn credu ar ôl i mi lefaru wrthych am bethau'r ddeiar, sut y credwch os tefaraf wrthych am bethau'r neb? Nid oes neb wedi esgyn i'r neb, ond yr un a ddisgynodd o'r neb, mab y dyn. Ac fel y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch, felly y mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu, mwyn i bob un sy'n credu gael bywyd tragwyddol ynddo ef. Amen. Wel, diolch i chi am y croeso, braf cael bod yma bob tro. Mwy braf cael bod yma yn aml iawn. Ond dylwn ni wedi gofyn i chi cyn dechrau darlleniadau i chwilio am beth sydd yn gyffredin. Mae yna rhywbeth sydd wedi codi yn y 3 darlleniad, mae yna adnod yr un awgrym yn codi, a dyna fi am fynd ar ei ôl heddiw. Sylw wedi hyn, edrychwch ataf i'ch gwaredu. Edrychwch ataf i'ch gwaredu. Cwestiwn i chi ddechrau, beth ydych ofn mwyaf chi? Bydwch yn eithaf, beth ydych ofn mwyaf chi? Beth ydy'r peth gweithaf fedre ddigwydd i chi? Ydych chi rhywun sy'n cysgu'r nos? Neu ydych chi rhywun sydd yn aros yn deffro ar ddi hun ac yn poeni? Wel, tua 700 mlynedd cyn geni yr arglwydd Iesu Grist, roedd pethau yn go wael ar bobl Dduw. Gelynion o'r tu allan yn dod i orchfygu y deyrnas, pobl o'r tu mewn yn troi yn erbyn Duw, yn gwrthryfela yn erbyn Duw a'i frenhiniaeth ac yn dilyn diwiau eraill. Ac yn y diwedd, mae'r pobl yn cael ei gorchfygu, a'i caeth gludo, a'i cario i ffwrdd, neu mwy tebyg yn gorfod cerdded i Babylon, draw i Irac ac Iran i'r cyffinia yna. Pa neges oedd gan Dduw iddyn nhw? Beth oedd Duw yn ei ddweud trwy ei broffwydi
Beth oedd ganddo ei ddweud wrth y bobl yma? Siarad trwy Ezekiel, a Jeremiah, ac Isaiah, ac yn y blaen. Wel, beth sydd gan Duw i ddweud wrthon ni heddiw mewn dyddiau digon difrifol? Dwi'n meddwl chi'n bobl sydd yn gwylio'r newyddion, bethau sydd yn digwydd bell i ffwrdd yn un ystyr yn dydyn nhw. Ond mae yna ryfeloedd ofnadwy yn does, beth sy'n digwydd yn Kiev ac yn Ukraine, beth sy'n digwydd draw yn Gaza, llefydd eraill. A dim ond yr wythnos yma, roedd yna rhywbeth mawr wedi digwydd ffwrdd oddi ar arfordir Rwsia yn doedd. Efo'r ddaear yn symud ac oedd yna rybuddion mawr, oedd yna bob math o'r chylltra mynd i ddigwydd. Pobl yn cael eu lladd, drychwch chi ar newyddion dim jyst tramor nag yn. Mae yna lofruddiaeth yn digwydd, hyd yn oed yn ein gwlad ni. Bob math o lanast ac yn bob man. Beth di'r ateb? Wel, ydy ots dros pwy ni'n pleidleisio? Di'n ni'n unrhyw waniaeth? Fedrwn nhw stopio terfysgwyr? Wel, yn sicr fedrith yr un gwleidydd ddelio efo calon y broblem. Achos y broblem ydy, fan yma. Ac yna chi a fi yn dweud cyflwr, calon a meddwl dyn. Fe glywon ni do yn y darlleniad cyntaf. Beth oedd gan Dduw trwy Eseia i ddweud wrth bobl Israel? Edrychwch ata fi i'ch gwaredu. Edrychwch ata fi i'ch gwaredu. A dyna dwi am ystyried efo chi am chydig funudau y bore. Mae'r ymadrodd yma, mae o'n codi yn y 3 darlleniad. Yn hanes Moses a'r sarf, yn yr anialwch, yn anogaeth Eseia at ei bobl, ac yna ar enau Iesu Grist ei hun wrth iddo ddysgu Nicodemus 1,000 nos. Wel, be fedrwn ni ddweud am yr edrych yma? Mae'r rhain o'ch chi sy'n nabod yn well yn gwybod mae'n digon syml ydw i. Felly neges syml dyn ni'n mynd i gael y bore yma. Be fedrwn ni ddweud am yr edrych yma? Wel, y sylw cyntaf i hyn, mae pawb yn gallu edrych. Mae pawb yn gallu edrych, hyd yn oed ni o'r hebu sbectol. Mae pawb yn gallu edrych. Does dim rhaid bod yn glyfar ac wedi cael addysg i edrych. Ond ar y llaw arall, fe all y dyn neu'r wraig mwyaf wybodus ac addysgiedig yn y byd ddod ac edrych. Does dim rhaid i chi fod yn gyfoethog i edrych. Fe all y brenin. A Bill Gates, a pwy sy'n Ioan, Elon Musk yn efo'i holl arian, fe allan nhw edrych. Ond hefyd fe allydd y Cardotyn plotter yn Kabul neu yn Calcutta. Edrych. Fe all pawb be bynnag ydy ei gallu a'i doniau nhw. Neu falle diffyg gallu a doniau. Edrych. Cwbl sy'n rhaid ni'n wneud ydy edrych. Fe all pawb beth bynnag ydy hoed nhw. Yn 5 neu 95. Fe all y dyn a'r wraig grefyddol edrych. Ac fe fedrith dyn neu wraig sy'n rioed wedi credu edrych. Mae pawb yn edrych, dyna di'r pwynt ydy, mae pawb yn gallu edrych. Nid rhywbeth ydyw elit ydy hwnna. Mae'n debyg iawn i un o'r darluniau eraill gan yr arglwydd Iesu Grist. Dewch at y fi pawb sydd yn sychedig ac ywch ni. Mae pawb yn gallu yfed yn dydyn nhw. Yr ail sylw di hyn. Yr hyn naeth les i chi fydd gwrthrych yr edrych, nid y weithred o edrych. Hynny, does na ddim byd gwirthio yn yr edrych, ond yr hyn da chi'n edrych arno ond e. Ac dwi'n meddwl felly be nhw'n ni, o'n i nôl i llyfr Niwmeri at hanes Moses i gael dipyn bach o esboniad o hwn. Felly nôl a ni i Niwmeri pennod 21 am hanes Moses. Ac fel ydych chi'n gwybod, mae Duw yn Duw sydd yn cadw ei addewidion. Oedd Duw wedi gaddo yn dweud i'r patriarchau, i Abraham ac i Isaac a Jacob, a bydde fo'n creu cenedl, mae wedi wneud creu cenedl o bobl iddo fo'i hun, ac mae o wedi, yn y llyfrau cyntaf yma, mae o wedi codi arweinydd i'w harwain nhw allan o wlad yr Aifft, o dir caethiwed, i'w harwain nhw i wlad ar y ddewid. Ond bod Duw wedi eu hachub nhw o gaethiwed,
Mae'r pobl ar eu per yr undod yn cwyno yn erbyn Duw, yn erbyn Moses, dro ar ôl tro. Dwi'n ddim ydych chi roed wedi meddwl faint o amser wedi'n gymryd i gerdded o'r Aifft a draws yr anialwch ac i fewn i wlad Israel. Allech chi wneud mewn 2 fis, ond fi gymeron nhw sawl blwyddyn, blynyddoedd a blynyddoedd. Pam? Nid achos bod y cerdded yn anodd, ond bod Duw angen dysgu pethau iddyn nhw yn yr anialwch. Mae Duw am dysgu iddyn nhw sut bobl fydd ei bobl o. Sut fydd ei bobl o yn ymddwyn ac yn byw fel esiampl i'r byd o gwmpas, o ogoniant yr unig gwir a'r bywiol Dduw. Chi'n gwybod, mae pobl Dduw i fod yn wahanol. Ddim yn od, ond yn wahanol. Os dyn ni yn wahanol. Ac bydd dylai'r byd weld bod pobl Dduw yn wahanol. Dyma ni felly pobl Dduw allan yn yr anialwch, yn y darlleniad. A be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n cwyno eto. Dych chi'n cofio, bydd Aaron ddim yn cael mynd mewn i wlad ar addewid oherwydd iddo fo wrth refela yn erbyn Duw. Ac mae'r bobl yma yn cwyno. Be maen nhw'n cwyno? Maen nhw'n cwyno a bydden nhw'n well eu cas yn yr Aifft, adnod 5. Bydden nhw'n well eu cas yr Aifft yn cwyno, nhw ddim yn hoffi'r bwyd wedi Duw wedi ddarparu iddyn nhw yn rhad ac am ddim. Mae'n atgoffa fi o blant yn yr ysgol amser cinio ysgol. Chi'n cofio? Pawb yn eich siŵr yn cofio cinio ysgol. Semolina a jam. O, na, ddim hwnna eto. Neu rhyw fwyd o'ch chi'n licio. Plant, ni'n licio cinio yma. Dyna be mae rhain yn gwneud. Cwyno, swnio'n a cwyno. Fod Duw yn rhoi iddyn nhw, am ddim. Ac yna, yn adnod 6, dyn ni'n darllen fod Duw yn anfon saerff gwenwynig ymysg y bobl, a bu nifer ohonyn nhw farw. Mae'n rhai o'ch chi'n gwybod bod mod i wedi amser hir yn ôl byw mewn gwlad tramor, lle roedd yna nadrodd. Ac un o'r pethau fi'n casau ydi cobras. Rhaid chi'n gwybod lle mae cobra di diod chi'n gael efo takeaway. Mae cobras yn bethau erchill. Os ydych chi'n gweld cobra. Os yw'n prathu fe ar ben yn chi, does na ddim cywir. Beth oedd y bobl yma i wneud? Doedd yna yn yr adeg yma dim cywir o gwbl i frathiad neidr. Unwaith oedd y saff gwenwynig wedi eich brathu chi, roedd hi ar ben. Doedd na ddim cwestiwn na fyddech chi farw. Cwestiwn falle o bach hyd o amser, ond fe fyddech chi ar marw. Beth nawn ni? Adnod 7, mae'r bobl yn dod at Moses ac yn dweud rydyn wedi pechu yn erbyn Duw. Ac maen nhw'n dod ac yn cyffesu eu pechod, eu hanufuddod, eu gwrthryfela yn erbyn y Duw a'i creu nhw. A Duw oedd yn eu cynnal nhw. Ac maen nhw'n dod ac yn gofyn i Moses eiriol drostyn nhw efo Duw, i siarad ar eu rhan nhw efo Duw. A dyna be wnaeth ond gwyddio ar Dduw am ddigaredd, ac am iachad, ac am waledigaeth o'r gwenwyn ofnadwy yma a ddaeth trwy frathiad y saff. Yna, am i chi edrych am hynny bach, beth mae Duw yn ei wneud? Hwna'n gwestiwn da bob tro chi'n dod at y Beibl, gofyn beth mae Duw yn ei wneud. Wel, sylw cyntaf di hyn, mae Duw yn clywed yr eiriolwyr. Mae Duw bob tro yn clywed yr eiriolwyr. Mae Duw hefyd yn gwrando ar yr eiriolwyr. Dydy'r ddau ddim cweith yr un peth nath nhw. Allwch chi glywed heb wrando. Gobeithio bod hynny ddim yn digwydd y bore yma. Mae'n bosib clywed heb wrando. Mae Duw yn dangos trigareth a thosteri at ei bobl. Dyna sut un ydy Duw. Ac mae Duw yn paratoi ffordd o ddihangfan iddyn nhw, yn paratoi modd iddyn nhw gael ei iachau ac i gael byw.
Be sy'n digwydd? Wel, mae Duw yn dweud, yn gwybod y hanes, mae Duw yn dweud wrth Moses am lunio delw neu model o sarff allan o bres. Ac wedi llunio a chreu y sarff, mae'n rhaid i chodi hi ar ben polyn yng nghanol y gwersyll fel gall pawb ei gweld hi. Dydy ddim yn cael ei chuddio, ddim yn cael ei roi mewn un cornel fel bod pawb ddim yn gallu gweld. Mae yn y canol, mae pawb, mae'n amlwg. Ond, roedd yn rhaid i'r bobl edrych arni. Ac o edrych arni, roedd pwy bynnag, roedd y gwenwyn yno yn cael ei chad ac yn cael byw. Rwan te, sylwch chydig o bethau efo fi am yr edrych yma. Doedd hi ddim yn ddigon i rhywun aros yn ei babell yn ei dent. A dweud, wel dwi'n gwybod bod na sarff ar bolyn. A dwi'n gwybod bod o'n gallu i iachad. Doedd na ddim iachad dod felly. Roedd yn rhaid iddyn nhw edrych. A chi ddim yn cofio un gair bore yma. Cofiwch y gair yma, edrych. Doedd hi ddim lles i rywun dweud wrth aelod o'r teulu ni wrth gyfer, wel, dwi'n sal, cer di edrych ar fy rhan i, cer di edrych drosto. Na, roedd yn rhaid i bob unigolyn edrych drosto ei hunain. Doedd na ddim lles iddyn nhw dweud, wel, waith i mi heb. Dwi'n rhy sal, dwi'n tu hwnt i obaith, dwi'n waith na pawb arall. Na, roedd pawb oedd yn edrych yn cael iachad. A doedd na ddim ffordd arall o gael iachad. Nid un o ryw ystod fawr o feddygyniaeth oedd hon, nid rhyw pic and mix oedd yr iachad yma. Nid, wel, dyma chi un ffordd sydd yn gweithio, ond mae yna rai eraill. Nag oedd. Un sarff bres oedd yna wedi ddyrchafu ar bren. Un ffordd exclusif, unigryw, roedd Duw wedi ei ddarparu. Roedd hi'n gweithio, roedd hi'n berffaith, a doedd na ddim ffordd arall. Unai ydych chi'n edrych ar y sarff bres ac yn byw, neu ydych chi ddim yn edrych ar y sarff bres ac yn marw. Oedd o'n mor syml hynny. A dyma ni'n dod wedyn at y trydydd pwynt. Dyma ni'n dod at Nicodemus yn Efengyl Ioan. Ioan pennod 3, os cofiwch chi. Dyna ni'n dod at y dyn ysgolar crefyddol yma, sydd eisiau gwybod mwy am yr Iesu yma o Nazareth. Lle yma, Nazareth, wel, rhywle yn y gogledd, pwy sy'n dod o fannu? Pwy yw Iesu Grist yma? Diolch wedi bod trwy'n colegau diwynyddol ni. Rabai, meddai Nicodemus, de ni'n gwybod y fod ti wedi dod o Dduw achos y gweithiau wyt ti wedi wneud a'r pethau a'r ffordd rwy ti yn dysgu. Ac mae'n seibio ac yn gweld be mae Iesu Grist yn mynd i ddweud. A meddai Iesu yn ôl wrtho, gwranda, os nad ydy dyn yn cael ei ail eni, mae ffordd ddim hyd yn oed gweld teyrnas Dduw. A mae hyn yn dipyn o sioc i Nicodemus. Dipyn o sioc. Mae o'n ddyn crefyddol, mae'n mynd i'r capel, mae'n gwybod i Feibl, mae'n un o blenoriaid, mae'n mynd i'r cwr cwater. Beth? Na'i bywyd, byw bywyd da, a bod yn athro crefyddol, ddim yn gwneud y tro. Ond dyna dwi wedi credu trwy'r oes. Dyna dwi wedi ddysgu. Beth yw'r siarad yma am ail eni? Sut ar y ddir mae dyn? I o ail eni? Ydy o'i fynd yn ôl eto i groth ei fan? Ac mae Iesu Grist yn esbonio iddo. Yr hyn sydd wedi eni, adnod 6, yr hyn sydd wedi eni o'r cnawd ydy o. A'r hyn sydd wedi eni o'r ysbryd ydy o. Mae'r Beibl yn dysgu, mae dyn yn ei gyflwr naturiol. Mewn dyn yn ei gyflwr naturiol, mae gorff o
ei gnawd o yn fyw. Dwi'n edrych o gwmpas, mae pob corff yma yn fyw. Falle bod rhaid ni dymuno, fysa corff yn gweithio'n well, ni'n ifancach, ond ni'n sicr i gyd yn fyw. Dych chi'n anadlu mewn ac allan. Mae gennych chi gnawd ac mae hwnnw yn gweithio. Cyngor ydy, daliwch ati i anadlu mewn ac allan. Ond, medde'r Beibl, yn ei gyflwr naturiol, dim ond gnawd di sydd yn fyw. Dydy enaid o ddim yn fyw. Mae henaid chi a fi a phob dyn y graig arall, medde'r Beibl, yn farw yn naturiol oherwydd pechod. Felly, fedrith heini ddim jyst trio gorau, diolch yn gweithio na chdi, mae'n farw. Meddai Iesu Grist, mae'n rhaid i'r enaid gael ei wneud yn fyw. Mae'n rhaid i'r ysbryd Duw ddod arni a'i gwneud hi yn fyw. Do holl wybodaeth di Nicodemus, wyt ti'n ysbrydol yn farw. Mae'n rhaid i ti gael dy wneud yn fyw eto. A meddai Nicodemus, sut y gall y bethau hyn fod? Mae Iesu Grist yn troi yn yma. A thithau yn athro yn Israel. Dwi ti ddim yn deall? Adnod 13. Does neb wedi mynd i'r nefoedd, ond yr hwnnw oedd o'na yn y lle cyntaf, sef mab y dyn. So amdano fe hun, mae'n dweud. Ac fel y cododd Moses y sarf pres i fyny ar y pren, mae'n rhaid i fab y dyn gael ei godi i fyny ar bren. Sôn mae o, ni fod yn hollol glir, sôn mae o am y croeshoelio. A mi Iesu Grist yn cael ei godi ar bren drosto ni. Adnod 15, mwyn i bob un sy'n edrych arno, i bob un sy'n credu, yr un ysbyrdion dde, yr edrych yma, y credu yma, y pwysau yma, yr ymddiried yma, gael bywyd tragwyddol yn ddwyr. Nicodemus bach, dyma beth sy'n rhaid i ti wneud. Fel yn amser Moses, ti wedi darllen amdano pan wyt ti'n fachu bach, roedd yn rhaid i'r bobl yn amser Moses edrych ar y sarf pres yna ac fe gawson nhw fyw, felly hefyd sy'n rhaid i ti wneud. Nid edrych ar y sarf pres, edrych ar fab y dyn ar y pren. Credu ynddo fo. Credu ynddo fo. Ac fe fyddi di fyw. Mae'n rhaid i ti wneud o. Dio ddim lles i rhywun arall wneud o. Allen nhw'n wneud o ar dy randi. Nid o ddim lles i ti wybod y gallydd hon ei bywyd ti. Mae'n rhaid i ti edrych. Fe fyddi di yn cael dy eni o'r newydd. Dy eni yn ysbrydol Nicodemus. Fe fydd y gwenwyn o bechod sydd yno ti yn cael ei ddelio gyda. Edrycha ac fe gei ddiw. Edrycha ac fe gei iachad. Edrycha ac fe gaif dy enaid ei gwneud yn fyw am byth yn dragwyddol. Wel, mae'r cwestiwn yn amlwg yn ydy, gyfeillio'n amlwg. Gadewch i fi'ch annog chi y bore yma. Edrychwch arno fo. Falle bod yna rhai o chi yn yr un lle a Nicodemus roedd wedi meddwl bod angen wneud dim byd. Roedd wedi deall bod yna bechod yno ni, bod yna wenwyn yno ni, bod ni yn farw yn ysbrydol. Wel, fi'n mynd i'r capel, fi'n ddew. Dim o reidrwydd. Os nad ych chi wedi edrych ar Iesu Grist mewn ffydd a'i wneud o'n bersonol, chi dal yn farw yn ysbrydol. Edrychwch felly ar Iesu Grist. Edrychwch ar y groes na ni. Dwi'n mynd sôn, oes ddim croes llythrenol yma, oes nid eglwys Gatholig ydi o. Nid edrych ar ddan o bren, ond edrych trwy lygaid ffydd a gweld ai am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr bydd yr emyn yn dde. Mae'r emyn yn gweithio Saesneg yn dweud. And was it for my sins that Jesus bled and died bydd yr emyn Saesneg yn dweud. Edrychwch arno. Darpariaeth Duw ar gyfer eich iachad chi. Nid ffordd wedi'i threfnu gan ddydd, nid rhyw gynllun gen rhyw gyfarfod yn rhywle, nag eith ffordd Duw wedi hon. Ar gyfer iachad, ar gyfer glanhau ni, ac ar gyfer iachawdwriaeth
tragweddol. Cofiwch chi am y bobl yna yn yr anialwch efo Moses. Un peth oedd yn bwysig i'r bobl yma. Un peth oedd yn dynged mewn nhw. Sut i gael gwaredigaeth o frathiad y saff. Ond efallai bod yna broblemau eraill yna. Falle bod yn rhaid nhw dolur gwddw, neu bwyn bol, neu'n gloff, neu'n fyddar. Ond un peth oedd yn bwysig. Un peth oedd yn bwysig. Nid pensiwn, nid teuluoedd, nid iechyd nhw. Un peth oedd yn mynd i'w lladd nhw. Brathiad y saff. Gwenwyn yn ei ddyn. Hwnnw oedd angen y sylw cyntaf. Ac mae'n bwysig i ni gael ein blaenioraethau ni yn iawn yn dydi. Oes, mae yna broblemau o bob math ganddo ni. Arian, falle, iechyd, teulu, problemau ar y stryd, yn y gwaith. Yn y byd yn sicr ma'n, ond mae'n un peth sy'n fwy pwysig. Un peth sydd yn rhaid i ni ddelio ag iddo. Brathiad y saff. Chi'n cofio nôl reit yn dechrau'r Beibl? Pwy oedd yna garddedau yn temptio? Nid eliffant oedd yna, ac angerw. Beth oedd y saff? Y saff oedd yna, y diafol i. Fel mae'n tynged tragweddol ni yn dibynnu ar yn ymateb ni i'r gwenwyn i'r broblem yma. A'r ateb yn syml ydy, edrychwch arno, credwch yna. Mae'n rhaid i chi edrych arno. Does na'r un ffordd arall. Doedd Bwdha ddim yn iawn. Doedd Mohammed ddim yn iawn. A dyn ni'n byw mewn oes, o bosib mae'n anghyfreithlon i fi ddeud yn ein capel. Am oes ni'n byw yn ddi, ond dyn nhw ddim yn iawn. Does na yr un ffordd wedi'i chreu gan ddyn sy'n iawn. Mae'n rhaid i chi edrych ar yr un mae Duw wedi ei ddarparu. Fedrwn ni ddim wneud o'i fyny, fedrwn ni ddim creu'n ffordd yn hunain i gael mynediad at Duw. Mae'n rhaid i chi a fi, fel unigolyn, edrych. Ddim yn ffrindiau ni, ddim yn mrawd i, yn chwaer i, a mam yn had i. Nid y person yn y sedd nesaf, ond fi, edrychwch a byddwch fyw. Amen.